Bismillahirrahmanirrahim. Wal ibratu bi ghalibi adatil hijazi. Utawi ukurane bi ghalibi adatil hijazi kelawan kaprahe kebiasaane Hijaz Mekah Madinah iku fi ahdi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing dalem mangsane Kanjeng Nabi. Fa illam yu'lam mongko lamun ora ditemokno apa ghalibu adat fal ibratu mongko utawi kang dianggep kang diukur kanggo ukurane iku bibaladil bai'i kelawan daerahe transaksi. Dalam setiap penjualan ketika barang ribawi ditukar barang ribawi itu ukurannya harus jelas, harus diukur, ukurannya harus sama-sama diketahui. Seperti rupiah ditukar rupiah harus jelas rupiahnya, maksudnya harus jelas tuh takarannya 10.000 ya 10.000. Nggak boleh uang 10.000 ditukar dengan uang yang nggak disebutkan nominalnya. Halatal akti ai biangkana kelawan yen ta ana apa makud aleh ana iku ghaira maklumit tamasuli ora dingerteni kesamaan takarane. Fi mi'yari syar'i miturut standar syarak halatal akdi ing dalem tingkah akad ing dalem mangsane akad wa huwa utawi akate iku ribal fadl masuk ribal fadl. Ketika transaksi ini kok nggak diketahui ukurane, ketika sama-sama barang ribawi, makanan dengan makanan yang sejenis, uang dengan uang yang sejenis, ketika nggak diketahui ukurane itu nanti jadinya riba fadl, nggak boleh asal-asalan. Wa amma idza kana anapun ing dalem nalikane ana apa makud aleh iku maklumat tamasuli diweruhi ukurane halatal akdi ing dalem nalikane akad fala riba mongko ora ana riba iku maujud. Wa idza kana lan ing dalem nalikane ana apa makud aleh halatal akdi ing dalem nalikane akad ana iku ghaira maklumit tamasuli ora dingerteni ukurane satuan persamaane summa alimna tumuli kita ngaweruhi hu ing ghairu maklumit tamasul dingerteni ba'dal akdi ing dalam sause akad bahwa mongko utawi akate iku riba, iku riban, iku riba aidon, ya riba. Karena yang didelok itu ketika akad, bukan setelah akadnya. Jadi ketika akad harus dipastikan ukurannya harus sama-sama tahu, saling diketahui, harus transparan. Au ma'a takhirin fil badalaini ai qad yakunu tegese teman-teman ana apa makud aleh ana iku maklumat tamasuli dingerteni ukurane fi mi'yari syar'i miturut standar syarak walakin ma'a takhirin tetapi ini sertane ngakhirake fil badalaini ing dalem objek loro barange memang di akhirno ukurane wis dingerteni padha sak grame emas tetapi ngekekno ne
ora bareng. Aifil iwadha ini tegese ing dalem barang kang diijolno loro saman karo musmane. Bi ayyastarita gambare kelawan yen to nyaratake sinten akidani wong sing akad loro nyaratake at-takjila ing mbayar tangguh dibayar sesuk fihima ing dalem iwadha ini ya wa huwa mongko utawi akate mang riban nasai dadi riba nasa ayatafarraqa utawa pisah sapa akidani qoblal qabdi ing dalem sadurunge padha nampa barange wa huwa mongko utawi akate iku ribal yatim masuk ribal yat. Jadi nek ribal yat riba tangan ya, ribal yat itu dia tidak menentukan kapan pertukaran dilakukan. Dia hanya sepakat untuk menukarkan barang ukurannya piro, tetapi dia tidak menentukan kapan barang itu saling diserah terimakan. Maka transaksinya itu menjadi riba liat, gak boleh. Bedanya dengan riba nasa, kalau riba nasa waktunya ada, waktunya ditentukan tetapi tidak kontan, tidak sekarang. Itu jenenge riba nasa. Jadi sama-sama barang tidak diserahkan keduanya secara langsung, tidak saling tukar. Bedanya kalau yang lihat itu riba liat itu tanpa ada keputusan kapan ditukar. Kalau riba nasa itu ada waktunya ditukar. Kapan, besok, seminggu lagi, 1 bulan lagi. Sama-sama riba. Meskipun itu ukurannya sama. Meskipun tamasul, kadarnya sama-sama diketahui juga pas. 1 gram mau 1 gram, 1 juta mau 1 juta rupiah, kode rupiah ya. Tapi ketika penyerahannya itu tidak seketika, maka nanti masuknya riba. Riba liat ketika nggak ditentukan kapan pertukarannya, riba nasa ketika ditentukan penukarannya. Au ahadihima, atau yang satu itu sekarang, yang satu bayarnya besok, sama aja. Ai anna ahadahuma sak temene salah sijine badala ini iku halun dibayar kontan, wal akharu lan sak temene barang sing liya iku muajalun ditempo, ditangguhkan. Wa huwa utawi akate ngono mang iku riba nasa, termasuk riba nasa. Au tafarraqa utawa pisah sinten akidani waqat qabidha lan temen wis nampa sinten ahaduhuma salah sijine akidani dunal akhari liyane ora nampa. Fahuwa utawi akad sing iki mang sing terakhir iku ribal yati, masuk ribal yat. Padha keterangane karo dhuwur. Jadi meskipun satu orang yang satu pihak yang menerima, satu enggak menerima, itu ya tetap riba sih. Al ittihadu fi illatir riba. Kesamaan fi illati riba ing dalem illati riba. Layakunu ora ono al bai'u transaksi iku ribawiyan ribawi bersifat riba kecuali illa idza tahadat kejaba ing dalem nalikane nyuwiji apa ya sama apa illatur riba illate riba fil mabi aini ing dalem barang loro sing diijolno.
Wal illatani utawi ilat loro fi riba ing dalam riba huma ya illatani iku atukmu panganan wan naqdiyatu lan emas perak. Jadi riba itu bisa terjadi hanya dalam dua hal. Nang takrib nang dindi ngono kabeh, yaitu makanan dan emas perak. Sudah saya jelaskan kemarin di Majmu' Syarah Muhadzab itu secara jelas bahwa riba itu hanya terjadi pada uang yang terbuat dari emas perak, dinar dirham. Sedangkan fulus yaitu uang sekarang, uang logam, uang kertas itu nggak bisa masuk riba. Tetapi oleh Syekh Wahbah itu beliau beristihad bahwasanya pada saat kitab Majmu' itu dibuat, itu uang yang dipakai masih dinar dirham. Fulus itu hanya sebagai uang pengganti, uang pecahan. Jadi dia tidak memiliki kandungan nilai sama sekali. Jadi saat itu namanya harga itu tolok ukurnya ya emas dinar. Ini berapa harganya, berapa dirham. Sedangkan saat ini untuk ukuran harga itu semuanya kan menggunakan rupiah di Indonesia, nggak menggunakan dinar dirham. Untuk menyimpan harta juga menggunakan uang, nggak emas. Di Indonesia nyimpan duit yo, nggak nyimpan harta yo nggak duit tabungan, jarang sih nggak emas. Jadi kedudukan rupiah, kedudukan fulus itu saat ini sudah dapat menggantikan kedudukan uang dari satu sisi ya. Sisi yang nggak bisa digantikan nilai intrinsik, nilai yang terkandung di dalamnya. Rupiah itu diakui oleh Indonesia. Indonesia gak diakui. Beda karo emas, sama dolan negara dia payu. Karena melihat dari fungsi fulus, bahasa kitab itu fulus, uang receh, uang kertas, uang yang tidak terbuat dari emas perak, itu sama dengan fungsinya dinar dirham di dalam sebagai pertukaran uang, sebagai penunjuk harga. Maka beliau berpendapat uang itu kedudukannya sama dengan emas perak. Oleh karena itu ketika ditukarkan maka harus sama. Rupiah 10.000 dijolo 10.000 sing receh 2.000-an ya nilai ini kudu padha 10.000. Dan itu yang dipilih oleh Majelis Ulama Indonesia. Ini juga sama. Uang itu juga termasuk barang ribawi. Perjalanannya seperti itu. NU pun di dalam keputusannya yang terakhir itu di Lampung tahun 91 kalau nggak salah, akhirnya memutuskan meskipun di sana ada belum sepakat, tetapi mayoritas sepakat bahwa hutang riba, bunga bank itu dianggap riba. Bunga bank konvensional 91 kalau bank syariah ya. Bank syariah baru berjalan di 92, bank muamalat. Menyimpulkan bahwa bunga bank itu riba. Artinya secara tidak langsung dapat dipahami bahwa uang itu bisa menimbulkan riba. Padahal di dalam fikih-fikih klasik yang bisa menimbulkan riba itu uang dinar dirham atau naket, uang yang terbuat dari perak dan emas. Artinya dapat dipahami NU sendiri pun juga mengakui bahwa uang itu yang dulunya zaman ulama klasik itu belum dianggap naket, sekarang sudah menjadi naket. Muhammadiyah jelas ngakui bunga bank itu haram. Otomatis NU, Muhammadiyah, MUI mengakui bahwa uang itu termasuk barang ribawi saat ini. Karena kedudukannya menggantikan kedudukan uang. Fungsinya uang dulu, fungsinya naket, fungsinya uang dinar dirham sudah dapat digantikan oleh uang kertas sekarang. Oleh karena itu pertukaran uang itu disamakan dengan pertukaran naket. Ada syarat-syarat tertentu, harus kontan. Ketika ijol duit kudu kontan,
semuanya harus hari ini. Seketika pada saat itu ketika pisah, yang satu ditukar sekarang, yang satu nukarnya besok memberikannya, itu nanti timbul riba. Iku nunggone Syekh Wahbah iku penjelasane Fiqhul Islam wa Adillatus juz 4, lupa halamannya aku. Jadi karena ilatnya itu sudah sama antara ilatnya uang kertas dan uang dinar dirham, sudah memiliki kesamaan, maka sudah berlaku menjadi barang ribawi, barang yang bisa berpotensi menimbulkan riba. Dan di Indonesia pendapat itu juga dipakai. Buktinya dari 3 mazhab besar di Indonesia itu, mazhab MUI, mazhab NU, dan mazhab Muhammadiyah, sama-sama sepakat bunga bank itu haram. Nek dia menyatakan bunga bank nggak haram, otomatis duitnya tetap duit fulus, itu tetap dianggap bukan barang ribawi. Karena dia mengakui bunga bank haram, ya otomatis jadi ribawi. Bukti ini ketika utang 100.000 dibayar 120 jadi riba toh. Bukti ini kudu podo, otomatis uang itu menjadi ribawi. Karena semuanya mensyaratkan ketika utang 100 kudu nyaur 100, gak oleh 100 disaur 120. Otomatis mengakui san barangnya uang itu menjadi barang ribawi. Nah, kalau jual belinya sekarang enggak sejenis, maksudnya itu sudah beda. Barang ribawinya uang ditukar sama barang ribawi beras, maka enggak ada riba. Beda, sudah enggak ada syarat apa-apa. Falau ba'a, mongko lamun adol sapa wong adol aruzan ing beras bidarohima kelawan diijoli pira-pira dirham, fala riba mongko ora ana riba iku maujud. Alasane li adamit tihadil illati, krana ora anane ilat padane ilat. Maksude piye? Fa illatul aruzi mongko utawi ilate beras iku atukmu, makanan. Sedangkan wa illatud darohimi utawi ilate dirham, pira-pira dirham iku anak diyatu, salah iku harakate, anak diyatu emas perak, uang sing tercetak dari emas dan perak. Iku sampean kei catatan pinggir nenggone sampean tulis fatwa DSN MUI nomor 28. Nah, sampean buka dhewe nenggono. Nenggono bahas tentang pertukaran uang atau as-sarf, wis tak terangno bolak-balik iku, tak singgung bolak-balik. Ben ngerti, ben gak gampang kebojo enek wong ayo bisnis trading forex. Gak usah kepingin ngono iku mek dolinan dhuwit. Ya wis nyedeki riba ya gak mesti badi. Karena hanya spekulasi, mek ngira-ngira tok, ngira-ngira meneh regane apik, tibake elek. Iku prakteke saiki iku. Nang ngene fatwa DSN wis ditulis penjelasannya. Footnote diwaca pisan. Fal ibratu mongko utawi kang dianggep iku bihalatil akdi ing dalem tingkah akad. Falau ba'a mongko lamun dol tinuku sinten akidani juzafan hale serampangan. Serampangan iku ora didelok ukurane, angger dol tinuku halatal akdi ing dalem tingkah akad, ing dalem pas akad. Sumata bayana tumuli dadi jelas apa tasawihima podone maksud aleh ba'dal abdi ing dalem sawise akad
lam yasiha mongko ora sah apa akad. Meskipun ketika setelah akad diketahui ternyata barang ribawi yang ditukarkan itu sama ukurannya, itu tetap nggak boleh, karena yang dinilai itu nanti sah tidaknya itu kita harus tahu kuantitasnya ketika dilakukannya akad, bukan setelah akad. Li anal ibrata karena sak temene kang dianggap bi ilmi tamasulihima kelawan ngerteni ukurane padane ukurane makud aleh halatal akdi ing dalem akad. Iku halatal akdi ing dalem akad. Kok halatal ya? Li anna halatul akdi ing dalem tingkah akad. Ing dalem keadaan akad, ing dalem nalikane akad ngono lho maksudnya. Salah terus nek maca. Aksamur riba. Tak terang dhisik ae. Jadi sudah saya jelaskan kemarin, riba itu bisa terdapat dalam dua transaksi. Yang pertama transaksi jual beli, yang kedua transaksi utang piutang. Di dalam transaksi jual beli itu ada 3 riba. Yang pertama riba fadl, itu halaman 23 itu. Yang kedua riba liyat, dan yang ketiga riba nasa. Riba fadl itu terjadi ketika terjadi pertukaran antara uang dengan uang atau makanan dengan makanan yang sejenis namun kadarnya berbeda, ukurannya berbeda, maka akan menimbulkan riba fadl namanya, yaitu kelebihan yang diterima oleh salah satu pihak. Ada orang tukar uang 100.000 baru 100.000 pengen mendapat 100.000 baru, dia harus membayar 110.000. Nah itu namanya riba fadl. Sama-sama 100.000 rupiah dalam hal ini, tetapi karena tukar baru dia harus membayar tambahan 10.000. Otomatis dia harus munjuli 10.000, itu masuknya riba fadl pertama. Kedua riba liyat, tukar menukar uang, entah nanti dua-duanya itu sudah sepakat jual beli harga segini tapi uangnya nggak diberikan saat itu, entah dua-duanya itu menunda atau salah satunya menunda, satu bayar siji gurung bayar. Akate bek loh ya, bukan utang, akate bek, jual beli, tukar menukar. Tidak menyebutkan masa penukarannya. Aku jual duit 100.000. Oh iya, 100.000 sing 5.000 ya. Tetapi tidak menyebutkan temponya kapan, dan nggak dilakukan pada sekarang. Nggak dilakukan sekarang ya nggak dikasih batasan waktunya kapan penukarannya. Itu masuknya ribal ya. Karena apa? Ada tukar menukar uang tetapi tidak menerima barangnya, atau salah satunya saja juga bisa masuk riba. Yang satu dikei saiki, yang satu ditangguhkan, nggak dikasih sekarang. Ingat ya, ini akad bek, akad tukar menukar, bukan utang. Beda lagi kalau haman ngomongin utang, aku utang 100.000 meneh tak ijoli, itu beda meneh. Iki bahasnya bek, jual beli. Itu riba liyat. Beda sedikit dengan riba nasa. Riba nasa itu podo, tidak kontan sekarang, tetapi entah dua-duanya itu tidak menyerahkan barang atau salah satunya menyerahkan sekarang, salah satunya menyerahkan nanti, tetapi dia menyebutkan kapan waktu penyerahannya.
Nek iyad iku gak nyebutno kapan penyerahane, nek riba nasa iku menyebutkan penyerahannya. Tetapi keduanya memiliki kesamaan, yaitu sama-sama ada yang tidak menyerahkan uangnya atau kedua-duanya tidak menyerahkan uang secara kontan. Nah, itu riba yang terjadi di dalam jual beli. Nah sekarang gimana seumpama kita jadi TKW TKI di luar negeri, kemudian ditukarkan ketika selesai bandara ditukarkan ke pertukaran uang, pengen ben rupiah. Nah, niku mboten napa-napa. Karena kita tujuannya menukarkan uang itu bukan untuk mencari untung, disimpan terus dijual lagi ketika mahal, bukan, tetapi karena kita butuh untuk makan di Indonesia. Jadi wong TKI mulai kan duit kudu dirubah nang Indonesia meneh. Nah itu biasanya ada potongan di bandara itu mahal potongannya. Nah itu gak apa-apa. Pertukaran uang. Ketika uangnya gak jenis dolar ditukar dengan rupiah maka tidak harus sama. Gak iso untuk nopi $1 tiba-tiba kalau $1 ya bangkrut sing di dolar. Tetapi disesuaikan dengan harga uang pada saat itu. Sing paling harganya paling api ya nang bank, harganya paling larang. Ini bandara itu nukune murah bandara, masalah dia sewa lahan. Nggak ada masalah ketika meskipun sama-sama uang tetapi jenisnya berbeda itu nggak harus sama. Ya memang ya nggak boleh sama, ketika sama mesti rugi salah siji nih. $1 16.000. Masa itu tukar $1 nangis sing $1. Jadi sesuai dengan kadar saat itu. 16.000 saiki ya 16.000 saiki. Nah, sehingga oleh itu kita menukarkan sekarang, tetapi sing kono bayarin nunda. Meskipun itu rupiah dengan dolar itu nggak boleh. Tetap harus kontan dan sesuai dengan kadar saat itu. Tetap butuh kontan. Sing beda apa nominale nggak harus sama karena jenisnya berbeda. Tapi nek kontannya kudu tetap kontan. Pertukaran sing sering riba mek nang kono tok. Tukar uang baru. Sing sering dilakukan masyarakat sing gak ngerti. Tapi apa itu dosa itu dosa. Masih gak ngerti. Makanya wong sing gak ngaji fikih muamalah iku kok melakukan transaksi iku tidak akeh biasanya mesti nglakoni riba. Pun, itu sing pertukaran. Sing kedua riba yang terjadi di dalam utang piutang itu ada dua. Yang pertama ada ribal qardh. Yang kedua ada riba nasi'ah. Jadi enek nasak iku nenggone jual beli, nek nasi'ah iku nang utang piutang. Bedanya apa antara ribal qardh dengan riba nasi'ah? Ribal qardh itu yang paling umum terjadi, yaitu suatu utang piutang yang mana pihak yang memberi hutang itu meminta keuntungan, yang pemberi utang itu meminta keuntungan. Ya kayak nang bank ngono, utang 10.000, 10 wulan neh nyauri 120. Iku jenenge ribal qardh. Riba yang timbul karena utang piutang. Utawa enggak harus uang, bisa dengan hal lain. Saman moro nenggone tangga kamare, Mbak, aku nyeli utang, ya. Tapi tutuk nang lawang ya. Nah, tapi tutuk nang lawang ada akad di sana. Di dalam akad dia meminta keuntungan, tutup nolawang, iku wis riba. Iku pun riba. Karena apa? Dia meminta keuntungan nutup nolawang itu dilakukan di dalam akad. Beda ketika sudah akad selesai, itu kan sudah nggak ada hubungan.
Itu gak apa ngongkon nuntut ngelawang gak apa-apa. Itu pun bisa menjadi riba. Ane hati-hati ngene iki gak ngaji ku ya bahaya. Atau sing sering terjadi di masyarakat biasanya jaminannya sawah. Akhirnya sawah digarap karo sing ngutang. Iku ya gak oleh. Karena apa? Dia narik keuntungan iso nggarap sawah. Saya wong digarap untungnya dipek dhewe. Iku ya gak boleh. Nek nenggone aku mau maca nang kitab Mausu'atul Fiqhiyah Al-Kuwaitiyah iku penjelasane ribal qardhi huwa ar-riba al-masyrutu fihi jarra naf'an. Yaitu riba hutang yang mensyaratkan dia ingin mendapatkan keuntungan. Keuntungan garap sawah, keuntungan gawe peda itu gak oleh. Karena wong utang itu butuh duit, lah kok kita malah memanfaatkan wong sing susah. Di situ loh bahayanya. Kadang kita nggak sadar, merasa kita sudah memberi jasa, memberi pinjaman duit, terus kita pengen untung. Masa om sing untung di utangan, aku gak untung apa-apa. Padahal dia dari filosofinya namanya memberi pinjaman itu adalah suatu tindakan mendekatkan diri kepada Allah. Kudune sing ganjar iku Gusti Allah. Aja njaluk ganjaran makhluk sing kesusahan, sing nyilih utang, nyilih duit nenggone sampean. Salah. Sing ijoli Gusti Allah. Jadi ketika enek wong utang sampean duwe duit terus ya percaya ya diutangi ae. Aja arep-arep keuntungan. Tapi ngene apike iku, nek sampean iku ngutangi wong terus wonge iku tanpa ada janji di awal moro-moro balekno luwih iku api. Bahkan Kanjeng Nabi iku malah ngono, nek awakmu iku ndek utang iku nek nyaur iku luwihono. Iku bahkan dari anjuran. Jadi ada satu titik keras di sana, titik jelas bahwa hutang piutang itu menjadikan riba ketika mensyaratkan ada syarat. Tapi kudu ngene lho. Nah, iku lho sing gari riba iki. Tapi nek enggak ada syarat, tiba-tiba saja itu dari kehendak yang berhutang itu malah bagus. Balekno luwih gedhe iku apik, lebih baik daripada balekno padha. Tapi perlu diingat ketika tidak ada syarat, gak oleh nyaratno. Yo tak utangi 10.000, tapi adikmu tak rabi yo. Nah, iku gak oleh. Iku jenenge riba kon. Tetapi nek dari pihak kono dhewe sing ngono gak apa, wis iki minangka sebagai matur suwunku iki anakku rabien lho iku. Iku gak apa-apa. Masanya enggak ada janji. Tapi nek ada kesepakatan di awal gak oleh. Jaminan apa iki peda? Peda digawe tulin-tulin, enggak boleh. Nek sampean pengin nyilih iku akate dimarekno dhisik. Wis akad semari utang duit sampean kekno baru ngomong. Kang, Mas, iki pedamu kan tak dadi jaminanmu. Iki mau tak gawe oleh gak ben pedae gak rusak, ben iso dipanasi. Ngomongnya nang akhir. Jadi sama niate iku ora niat memanfaatkan pedah, tapi niat jaga pedah ben gak rusak. Dinengno. Meskipun secara adat wong sing gak ngerti hukum ya nek jenenge jaminan itu ya mesti digawe kan ngono nggih. Tapi kudu ngomong. Ora niat mengambil keuntungan. Gak oleh wong ngutangi gak oleh nang atine ngambil keuntungan gak oleh. Nah, iku sing kudu dijaga. Maksudnya masyarakat mesti nek wong nglakoni ngene, gak sengaja ndadekno mangan riba. Dikira gak riba padahal riba. Iki kullu qardhin jarra naf'an fa huwa riba. Setiap sapa wonge wong ngutangi terus dhek iku entuk untungnya entah itu berupa jasa, berupa barang ataupun berupa uang, maka itu menjadi riba. Pun iku riba qard. Sing kedua iku riba nasi'ah. Nah, riba nasi'ah itu riba yang timbul karena seseorang terlambat membayar hutang sesuai jatuh tempo
kemudian dibebankan tambahan utang lagi berbunga. Nah, itu jenenge riba nasiah. Di riba nasiah itu orang yang terlambat bayar kemudian ditambah berlipat. Karena telat saulan nambah 10%. Itu jenenge riba nasiah. Nek riba fadl bukan karena keterlambatan, karena dia hutang tok terus enek tambahan keuntungan. Iku riba fadl. Tetapi nek keuntungannya itu dia dapatkan lagi ketika ada keterlambatan bayar utang, itu jenenge riba nasiah. Wa huwa az-ziyadah fid daini sebagai nadhirul ajal, sebagai pengganti masa. Iku nek nenggone fikih-fikih jenenge ribal jahiliyah. Bahkan ene sing arane ribal Quran. Mergo riba sing dilarang tegas di dalam Al-Qur'an. Nang Quran iku enek lafate ngono. Riba jahiliyah. Sing Quran sing secara eksplisit dijelaskan ya riba jahiliyah. Ketika wong gak iso bayar akhirnya tak tunda 1 tahun, yo tapi nambah 10%, ya wis to nambah 2 kali lipat bahkan. Jenenge riba nasiah. Wis ngerti bedane ya macam-macam riba. Ya diwaca ben gampang. Aqsamur riba utawi macam-macam riba iku salah satun ana 3. Rupane 3 ribal fadli yaitu ribal fadl. Wa huwa ta sing diarani riba fadl iku bai'ur ribawi, transaksi ribawi bijinsihi kelawan jinise ribawi, ribawi. Ngedol barang ribawi bijinsihi kelawan jenise ribawi. Maksud ribawi niku ya loro mang, atukmu wan naqdiyatu. Uang dan makanan. Sinus ribawi iku niku. Barang yang ketika dijual bisa berpotensi menimbulkan riba, itu jenenge ribawi. Ma'aziyadati sertane onone tambahan fi ahadil iwadhaini ing dalem salah sijine barang sing diijalno loro. Misaluhu utawi contone ribal fadl iku istara itu aku tuku mingka saking sampeyan. Aku nuku hadza zahaba ing ikilah emas al jadida kang anyar masalan hale umpamane atau masalan kelawan umpamane ya oleh alladzi kang wasnuhu utawi timbangane alladzi iku 8 gram bihadza zahabi kelawan ijol ikilah emas al qadimi kang kuno alladzi kang wasnuhu utawi timbangane adzahab al-qadim iku 10 gram. Ijol emas 8 gram diijolno 10 gram. Iku dadi riba. Meskipun emas lawas, emas enyar, antam, gak antam iku gak oleh diukur beda karena alasan kualitasnya berbeda, gak boleh. Harus sama. Awis tara itu utawa aku nuku mingka samping sampeyan 8 asuin 8 sok apane aruzan berase asmaro kang coklat kemerahan biasa roti asuin kelawan 10 sok pira-pira sok apane aruzan berase abyadho kang putih piye gak oleh 8 sok diijolno 10 sok gak boleh. Beras 10 gram diijolno beras 8 gram gak boleh. Wamin ribal fadli iku termasuk setengah saking riba fadl ribal qardi utawi ribal qard. Wa huwa utai ribal qard iku mariba jaro sing narik apa ma nuntut apa ma naf'an ing kemanfaatan lil mukridhi balik maring wong sing ngutangi. Dilebokno ning kene.
Nembut nute. Innama ju'ila angin pestine didadekake apa ribal qardi didadekake min riba fadli saking golongane riba fadli iku ma'anahu sertane sak temene ribal qard iku laisa ora ana apa qard ora ana iku min hadzal babi sange ikilah bab li anahu krana sak temene keadaan iku lama syarrata ing dalem semangsane nyaratake sinten al-muqrid wong sing ngutangi nyaratake naf'an ing kemanfaatan lil muqridi balik maring wong sing ngutangi karena mangko ana apa qard ana iku bimangzilati anahu ngenggoni sak temene muqrid iku ba'a kaya adol sinten muqrid adol ma ing barang akrodho kang ngutangi sinten muqrid hu ing ma dijolno bima kelawan apa-apa yazidu kang tambah apa yazidu kang tambah apa apa sih mang rek nang di bang bima yazidu kang tambah apa mabek alaihi ing atase ma min jinsihi saking jenise ma wa huwa utawi ziyadah fahuwa mongko utawi ziyadah iku minhu termasuk saking riba hukman secara hukum riba liat nanti nek nang kene dilebokno nggone riba fadl alasane ya jenenge riba qard kan tadi kan riba qard tadi kullu qardin jaronafan setiap utang sing dia menuntut suatu tambahan keuntungan makanya dilebokno riba fadl masalah memang untung dari salah satu pihak menuntut keuntungan riba liat wa huwa iku bai'ur ribawi bi jinsihi au bi ghairi jinsihi utawa kelawan liyane jenise tetapine ma'ati hadi ilat riba sertane sijine ilat riba alasan riba ma'at tafarruqi sertane pisah qoblal qabdi pisahe baik karo mustari qoblal qabdi ing dalem sadurunge padha nampa barange misaluhu utawi contone iku istara itu aku tuku mingka saking sampean hadza zahaba al jadida alladzi wasnuhu 10 gram bi hadza zahabi kelawan ijol ikilah emas al qadimi kang kuno alladzi wasnuhu 10 gram awis tara itu utawa aku nuku mingka saking sampean nuku asyarata asuin ing 10 sok apane aruzan beras asmara kang kecoklatan coklat kemerahan ya bi asyarati asuin kelawan 10 sok apane aruzan berase abyadho kang putih walayat kurun ora nyebutno sinten akidani ajalan ing wektu penyerahane walakin ya tafarraqani tapine pisah karone akidani qabla ayataqo ba'dhu ing dalem sadurunge yen to padha nampa barange nampa padha nampane nampa barang aw ya tafarraqani utawa pisah karone sinten akidani qabla ayyub bidha ing dalem sadurunge yen to masrahna sapa ahaduhuma salah sijine akidani masrahna al akhara ing pihak yang lain wis penjelasannya wis terakhir riba nasa
Wa huwa utawi riba nasa iku bai'ur ribawi bijinsi padha karo dhuwur ora au bi ghairi jinsihi ma'ati hati illatir riba mal ajani sertane nyebutno mangsa penyerahane fil iwadhaini ing dalem barang kang diijolno karone au ahadihi ma utawa gur salah sijine barang tok sing diserahno sijine ditunda. Misaluhu utawi contone riba nasa iku kasurati koyok contoh koyok gambaran asabikoti sing dhuwur mang padha karo ribayat walakin yadkuroni tetapi nuturno sinten akidani ajalan ing waktu penyerahane fil akdi ing dalam akad lil iwadhaini maring sing barang sing diijolno loro au li ahadihima utawa kanggone salah sijine iwadhaini wayatako badoni lan silih nampa sinten akidani nampa fil majlisi ing dalem majlis qabla tafaruqi ing dalem sawise pisah. Wis mari. Kesimpulannya riba itu hanya bisa terjadi pada dua hal, makanan dan uang. Otomatis sampean baju ijol baju siji ijol baju loro mboten napa-napa. HP siji diijolno HP loro mboten napa-napa. Padha ijol HP sijine tukar tambah siji nambah dhuwit 100 mboten napa. Niku mboten riba. Ijol kado 500.000 dijolno kado 1 juta niku mboten riba. Karena riba hanya terjadi pada uang dan makanan. Makanan pun yang sejenis, uang pun yang sejenis. Jadi enek wong sing belajar fikih langsung ngarani tukar-tukaran HP iku dadi riba, tukar-tukaran baju dadi riba mboten. Pertukaran sing riba ya hanya uang yang sejenis dan makanan yang sejenis. Nek enggak sejenis, uang sama uang, nek enggak sejenis iku dadine riba hanya ketika ditunda. Itu kudu kontan. Yang penting kudu kontan. Enggak boleh salah satu tok. Karena akate jual beli ya, bukan utang. Sepotong ya. Alhamdulillahirabbil alamin.